Hello, tuni Kuki News vejouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni nisim 13 June 2025 ni a jong thusoh thah thah ho hin seikit u hitin. Tunia news kimu ho chu imu diu ahin, jingkah matah a chu nasatah a hot topic ti a jong hi internet ho a jong hi ivet na hile Israel in Iran attack ana bol in, a nuclear koina ho, a nuclear site ho hi ichan ham khat ana kapset peh uve ti ho jong hi mu ahin. Ahile mi tampi hin ipi bola Iran chunga hi Israel hitia hahem kei ham, ahilouva ahile Israel in ipi bola Iran tu le tu a attack ahin bol kit jing ham, Hamas ho kiboi ham ti ahile Iran ichan geiya involve anei ham, ahilouva ahile tu chunga Israel in ipi jeh a hiche tobang tohgon hi ahin nei ham ti ho hi mi tampi ilungboi diu katahsan in, hiche hi ihet themna diuvin tuni a hi hin sei u hitin, ipi bola Israel in Iran attack abol a, hiche attack abol nauva hi ipi ipi thilsoh um am ti ho hi ihet themna diuvin tuni a hi Kuki News mangcha a hi hilchetna ihin bol diu ahi. Hichea hi jan hi thilsoh chu i topic uva ilut masang uvin neocha gasei leu hen, KSO Student Organization Delhi hon hiche condolence message ahin bol uvin, hiche athengtah a sei dinga chu amahon jong abol thei u ahi nai, abol thei pouve katina ahipoi, abol thei u ahi, ahinla Kuki ikinepna, Kuki Inpin jong abol thei ahin, ahinla Kuki Inpi Manipur ahi jeh a hi abol nom lou ham la kiti nom in. Ajeh chu hiche tobang tohse toh hi gimnei mama jing. Eiho mi keu hilouvin, vannoi leiset a mi tamtah, country ijat ham khat jong jao ahin, hiche ho a hi ipohnatna thu hiche tobang message iga bol ho hi kipah ni sanga jong hi dani a iga kithoto hi lungdam um mama ahin, hijeh a chu tuni a hichea isopinu tahchanu mollemna chunga Miss Lamnunthem Singson ama mollemna chunga KSO hon condolence message ahin bol uve ti chu mipi ho henga iga het diuva ihin phondoh u ahin, athusei ho vang hung kiseidoh lou ding ahin, hiche ana sim leu chun het jeng diu ahin, aban le hichea kasei be nom khat chu ahile, eiho Kuki chate hi social media mandan hi ithem pouve, tuni chan geiya hi ithem nai pouve kati nom in ahi. Ajeh chu Miss hichea Lamnunthem Singson amollemna chunga midang lim khat ina tah jiu ho pa hi midang in ahet them lou jeh a chu ana tah jongle eihon adih pa chu ibol diuva lom ahin, ahinla tuni a hi social media jat chom chom ho a hi ivet na hile, ahilou hel beh khat alim itah uva ama hi ahi ti pa ihin bol pau hi a inkote a dinga jong anop louna ichan ham khat um thei ahin, hijeh a chu social media jahdan hi them u hitin, thil khat ihet na hile adih ham adih lou ham hoitah a khol u hitin, hiche chu hi mong mong hinam ti hi khol u hitin, ahi e ti ihet chet teng u le bou tah u hite ti hi kaseidoh nom ahin, social media a thil khat ahung kipost ahile, a post masa ding kichu a, adih adih lou um talouva, hita chu thil imoh the thang jing pau hi phamo akisa in, chule TSA ho hin bol vang chu kahin tahdoh lou ding ahin, ajeh chu hichea Meitei le Meitei le Kuki nasatah a kidou laiya, Meitei hon bon eiho a itahpeh louva, TSA a kiminvo mi thum mi li ham khat in, hita chu Meitei ho jong ichan ham khat na aga pohnatpi dan a, ahilou le ucha dan a ahin post vang chu hoi akisa poi, hijeh a chu hiche bou ihin tahdoh u ahi ti chu tunia kanam mipite hon ihet themna diuva tukal hiche tobang thilsoh ahung um a, ahilou vaile thil dang dang hijongle thil hi adih louva i post lou diu ahi ti pa hi kanam mite ho kahin tem nom kit in ahi. Tuhin i topic uva ana lut leu hen, Israel in Operation Rising Lion ti launch ahin bol in, hichea hi Iran gamsunga nuclear site ho, nuclear site ti chu nuclear akoina mun ho hi attack ana bol a, nasatah a ana suhset peh in, hichea hi a nuclear keu hilouva, asem ho ahin, amopo ho ahiuvin, tampi jong ana thi e ti jong hi mu ahin, abanbana ihin sei diu hintin, hichea hi satellite na kona alim ho jong ahin tahdoh uvin, hichelai muna hi Israel te hin nasatah a target abol u, survey abol jing u, hita chu, hichelai muna hi Iran te hin missile hi hin semdoh u henlang hile, ichan ham khat na Israel chunga hung hahem diu, Israel attack ahin bolna thei u lampi aum tai ti hi ahin, US in jong akichat pen hi ahile, vannoi leiset a country chom chom hin ijat missile sem henlang, ahilouleh hiche tobang tohgon ho ahi nei jongle akichat lou u ahin, ajeh chu gamdang ho chu kivaipohna kitup ma ahilouleh, a government kitup ahin, ahinla Iran gamsung hi ivet na ahile thingnoi hon government jong hi acontrol, government jong thingnoi toh kigop ma, hita chu panla a hi um jing u ahin, hijeh a chu Iran hin itiham khat na nuclear ho hin semdoh henlang hile, vannoi leiset a government dang in rule anei banga neilouva, adeideina chunga, alunghan hanna chunga hi hin jang jeng henlang hile, vannoi leiset a mipi ho dinga ichan ham khat na gentheina um ding ahi tia jong hi US in jong Iran in nuclear asem ding hi deilouna a sanction ijat ham khat ana bolkhum sa ahin, tu chunga jong hi amaho hin abolkhum vang uva kigotna anei jing u ahin, ajeh chu Iran jong hi ichan ham khat na thao langa hi haosa ahiuvin, thao hi vannoi leiset in kipoimo ahin, amaho gam a kona hi thao ijat ham khat hung pot ahin, tua jong hi share market ho hi ivet na hile India a ahin, thao ahin, ajat chom chom ho hi tua hi pum nem a hung nemdoh a, dollar ho jong hi ichan ham khat a hung kal a, thao man ho jong hi ichan ham khat a hung sangdoh tai ti ho hi mu ahin, akhuti ahile chun hiche Operation Rising Lion tia Israel in launch abol pa hi, operation kibol ho hi short term a um in, long term a um in, hiche hi asot chi hung hi ding ahi ti jong hi mu ahin, hiche langa hi Israel Prime Minister pan thuphon ahin bolna, X account a ahin bolna a chu ahile, aman hilchetna ahin bolna a hi, hiche hi Israel ho masang ding hinkho kive a, Israel ho akihinso theina diuva chu hiche tobang tohgon hi kinei ahi. Hiche Israel in, Iran in attack ahin bol in kilethuh ahipon, ahinla Iran kigot dan ho hi hoitah a ivet na hile Israel chate a dinga nung le thina manna ahilouva ahile gentheina sangtah hung lhung ding dinmun akimu jeh a, hiche tobang tohgon hi ana kinei ahi tia hi aman jong phondohna anei in, video a seina ho jong chu imu soh kei diu ahin, a video hin koi jong leu hen, eipao helou tam, sapao helou tampi i um ding jeh uva chu, eipao joh a bailam thei pen a ihin phondoh tho ahin, hichea hi gave leu chun Israel attack na dinga Iran hon leinoiya nuclear akoina ho chu ahin, hichelai mun hi attack aga bol uva ahile pung, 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 pung tia hi, nasatah a hiche nuclear asem ho apohkeh e ti ho jong chu mu ahin, vangphatpi tah in tua hi itiham khat na, alou ho ana hel kim lou uva ahile chun ima boina hung um lou ding, akhuti louva ahile tuchung Israel in nuclear asuhsetna a nuclear van ho ahung pohkehna, nuclear damdoi ho ahung pohkehna a hi mi ijat ham khat in natna jat chom chom hung pot dinga jong hi mu ahi ti pa jong hi mu ahin, uranium tampi akholna lah ho jong hi hita chu aga suhset u ahin, itu chunga India in jong Operation Sindoor launch abol a, military base mun chom chom ho attack Pakistan gamsunga aga bolna a chu nuclear jong ana tohkhah jeh a chu US in agangthei lam pen a ceasefire bol dinga phondohna ahin nei uva, hita chu ceasefire kibol ahin, Hiche chu hi hen lang hile tuchan a hi Operation Sindoor hi chelha jing nalai ding ahi ti jong hi iga het theina diuva tekahna iga bol u ahin, Operation Sindoor hi tuni chan geiya hi akinga hi nailou ahi, post kibol nalai ahin, itiham khat na boina um le hiche jong hi kisunjom nalai ding ahi ti jong chu iga het thei diuva ihin sei kit u ahin. Chule Israel in tu chunga Iran nuclear plant ho ijat ham khat asuhsetna a hi, hiche Middle East ho jouse hi ichan ham khat na boina hung toh dinga jong hi mu ahin, ajeh chu hiche Israel in strike abolna chungchanga hi gam ijat ham khat Muslim country ho hin Israel demna a jong aseiuvin, China le Russia nasan geiyin jong Iran hi apanpi a hita chu Israel hi oimona anei ahin China le Russia hin. Hijeh a chu hita hi gal ahung letna hile ichan ham khat na Middle East gam sunga hi galpi hung um ding dan dinmuna jong hi mu ahin, tu le tu a jong hi nasatah a kigotna anei uva, chule Iran leader pa jong hin tua hi Israel in hiche tobang tohgon anei hi alethuhna lentah kinei ding ahi tia jong hi thuseina anei ti ho jong hi mu ahin, gam khat in gam khat attack ahin bol teng le gam khat chu thipbeh a mo um mang jeng theilou ahin. Amasa a jong chu Israel in attack ana bol masatna jong chu Iran in missile ijat ham khat hi ajatel a ahin kaplut u ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi hiche tobang gihna ahin le nei uva hile chun itobanga lethuhna ahin bol diu ham, ipi mangcha a ahin bol diu ham. Tu le tu a hi Iran in jong long range missile hihen, ahilouva hile short range missile ho hijongle abona hi active abol gam tauve ti ho chan gei jong hi mu ahin. Hijeh a chu Middle East gam sunga hi galpi nasatah a hung soh ding dan dinmuna hi mu ahi ti pa chu ihet theina diuva ihin sei kit u ahin. Aban le hiche Israel in strike abolna a hi Iran Armed Force a chief pa jong hi athi e ti ho chan gei hi mu ahin. Hiche keu hilouva Iran gam sunga nuclear akoina mun ho attack abolnauva hi Iran gam sunga nuclear sem doctor jat chom chom ho jong hi tampi thi ahi ti chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, injou le amin list ho jong hin vetsah u hitin. Aban le Israel in hichea attack agabolna a hi, ahile Iran ho hin missile aneilou u ham, ahiloule Israel vanleng hung leng, ahiloule missile hung leng ho hi akaplha thei aneilou u ham tile anei u ahi. Amahon jong tua India in S-400 anei ho tobang Russia made hiche USSR ana um laiya S-300 ana um pa chu hiche ho jong hi Iran in anei ahi. Ajeh chu Iran le Russia jong hi partner hoitah ahi chu. Amaho jong hoitah a kihou thei u ahi chu. Hijeh a chu Russia gam a thilsoh ho jong hi amahon jong kichoh u. Tuchung Ukraine le Russia kidouna chunga jong hi Iran drone sem ho, manlhom tahtah a sem ho hi, hiche ho jong hi Russia in akichoh a, Ukraine ho douna aman u. Chu hita hi galvan ho hi Iran le Russia jong hi exchange kibol jing, kichohpeh to jing u ahin. Hiche akichohpeh to jing nauva chu Iran in jong S-300 ho anei ahin. Ahinla S-300 hi S-400 sanga hi a range hi lhom jo, kilometer ijat ham khat na hi lhom jo ahi jeh a chu gamla tahtah a gakap phah na ding hi hahsa ahin. Hijeh a chu Israel hon tu chunga attack ahin bolnauva jong hi ijat ham khat hi amahon jong akaplhah tho ahi. Ahinla Israel ho a chu ihet u ahin, advance mong mong, vannoi leiset a galvan lah a jong hi Israel ho galmanchah ho hi ahoi loi ahi ti jong hi ihet soh kei u ahin. Hijeh a chu itiham khat na khat asuhset nai jongle khat in asuhset louna dinga hi amahon jong tohgon anei uva, abol uva, attack ahin bol jeh uva chu a nuclear koina ho mun tampi ijat ham khat chu Israel hon ana suhset thei u ahi ti pa chu ihet theina diuva ihin sei u ahin. Aban le hiche attack abolnauva asuhset ho le atha ho hi gave leu hen. Sepai langa jong hi leader len tahtah, mi aneo ho jong tampi thi ahi, ahinla ijat chet thi ham ti vang hi tuni chan geiya hi hiche news in semnauva video ahin sem nauva hi, a list ho hi koiman ahin pehdoh na hi kimu lou jeh a chu hijat chet athi e ti hi kisei lou ahin, hinla i ga het thei diuva leader athi ho hi ga ve leu chun, hichea hi Iran military chief of staff Major General Mohammad Bagheri ti hi ama hi ana kaplih u ahi, hiche hi imu diu ahin alim jong. Ama hi military a dinga chief staff jong hi, hichepa jong hi ana kaplih uvin, chule IRGC kiti ho loi hi, Iran in tua Russia banga khu atuma amahon sepai akisem u, amaho guard ding le milen milal ho guard dinga atuma special training apeh uva akoi ho, hiche ho hi athengtah a sei dinga chu thingnoi ho tah a kijop, thingnoi tobang type ahiuvin, hiche ho jong hi a chief staff ho jong hi ana that uve ti ho, general pa jong ana that uve ti ho jong hi mu ahin, Israel hon tu chunga attack abol u hi success mama, Iran in akisonpi sepai lamkai luboh ijat ham khat jong hi akaplih u ahi ti hi mu ahi. Aban le nuclear scientist ho hi ga ve kit leu hen, nuclear scientist ho jong hi aneo ho jong tampi thi ahi, ahinla amin che deu, min ana het ho, ahilou le vannoi leiset a scientist amin che deu ho hichea hi ahin tahdoh uvin, mi thum lang hi akaplih u ahin, hiche mi thum lah a akaplih nauva anina pa hi ga ve leu hen, ama hi masanga patna thingnoi a jong ana ngoh u, ahinla ama hin ichan ham khat na hi Iran a dinga hi nuclear hoitah semdoh a, chomkhat jou le Israel attack na dinga tohgon plan nei thupi pen khatna jong hi anei u ahi ti chu ga het thei na diuva in sei u ahin, adang teni jong hi nuclear a natong milen milal ahilou vai le thepna chihna nei thotho nuclear bol lah a chu alen loi khat jong ahiuve ti pa chu het thei na diuva ihin sei u ahin, ahile Israel in target ana bolna ho, attack ana bolna ho mun ho hi neocha hichea hi ahung kitahdoh kit in, mun tampi tu chunga hi location jat chom chom a hi attack ana bol u ahin, hichea i ga het thei diu chu nuclear site ahi, nuclear akoina ho, aban le nuclear facility akoina ho, aban le military base ho, hiche ho hi nasatah a tu chunga hi target abol u ahin, aban le nuclear facility, nuclear site ahilou le military base keu hilouva, anoi pen a hi ga ve leu chun heavy water facility, tui na, tui a supply nau, ahilou le Iran gamsunga tui supply a thupi pen a anei nau, hiche mun ho Arak heavy water facility kitina ho jong hi nasatah a ana suhsetpeh tauve ti ahin. Hiche ahin suhsetpeh uva ahile, ichan ham khat na Iraq gamsung hi, Iran gamsung hi hahsatna ahin toh diu, tui neh le chah ho chan geiya jong hi hahsatna ahin toh diu. Nuclear military base ho chu adang dang jong um nante, hijongle tu le tu a amaho gam hi atamjo pi hi desert gam tobang hi ahin, gamsa gam ahin, hijeh a chu tui hi poimo mama ahiuvin, hiche lai mun ho nasan gei jong hi Israel in tu chunga hi alha lou ahi ti pa chu i ga het thei na diuva in sei u ahin, Pakistan te jong tu chunga India in atui lampi akhahpeh a, divert abol got na ahile, ichan ham khat a mipi kiphin a, lou bol thei talou, thaichi ching thei talou va genthei tah a um u ahin. Hiche tobanga chu tua hi Iran gamsung jong hi hung um ding dan a hi mu ahitai ti pa chu het thei na diuva ihin sei u ahin, aban le hiche Israel in Iran strike abolna a hi, i ati le Trump in US President pan emergency declare abol jing ham, ahilou le state emergency declare ipi bol a abol thei ham tile, hi in jou a jong isei tauvin, Middle East hi nasatah a hung boi teng le hin US hi aphat chenga kikum ahi. US in asuhthip ham ahilou le khat langa panpi a, asuhthip ham a hi pang jing ahin, ahinla tu chunga hi Israel in jong US ho hi tepna anei ahin. Thil hi avaigei masangin kigongdoh louvin. Hijeh a chu thil hi hung vaigei hel nang le, itobanga kigong jong leu chun kan lou ding ahi. Tua hi aphat ahin, hoilang joh a napan diu ham, kigong uvin ti ahi, thupi ana nei ahile, Trump jong hin tu chunga hi state emergency ana phondoh ahitai ti pa hi mu ahin, UN a jong hiche chungchang thu emergency meeting akouvin, kihouna aneiyuvin, gam atamjo pi hin Israel hi a-oimo in, ahinla Israel in hoitah a clarity, ti chu clarification ahin bolna a hi thengtah a ahin hil ahin, ahin hilna a chu hiche Iran in nuclear asem ding hi masanga pat a UN kilolna dungjuia phalna ana kipe lou ahin, ahinla amahon guhthimcha abol jeh a hiche tobang tohgon kinei ahi ti ahi. Donbutna peh u le UN kilolna khat ana hitah jeh a chu amahon jong donbut ding hi hahsa asauve ti pa hi tuni Israel in Iran attack abolna chungchanga ihet theina diuva, detail diuva ihin seichet nau hiche chan chu hintin ihet them soh kei diu tahsan in, tuni a hi Kuki chaten jong Israel tohgon banga hi Kuki chate masang hinkho ding velouva, a present ding bou ivet uva, tua eima hinkho ding bou ikingaito uva, eima khang ding bou ingaito uva ahile, Kuki cha gentheina hi hung genthei ding ihiuve. Masanga jong kana seitan, India gama cheng aman tua Hamas hon, tile hen, Hamas hon Gaza gamsunga thilse abol jeh uva Israel ten attack abol u le, eiho gamsunga cheng aman ho chu 2400 in akichoh uve ti hi chu. Hiche tobang condition dinmun hi Kuki chate jong ihung lhun thei u hi chu. Ipi jeh inem tile, tua ilamkai ho ahilouleh inam sunga vaihom ho hin Kuki chate masang ding mong mong kiseidoh lou, tu le tu dinmun a pan ilah dan ho bou kisei a, ahilouleh tu le tu a ding bou kive a, vai kihom dan a hi kimu hi chu. Hijeh a chu tu chunga hi inampi hi apankhom lou akhoh tai. Ahat lou uva ahile, Kuki chate ihat lou uva ahile chun, phat khat le gam ihin neilou diu, igamsung ichenna jeng a jong min ihin deldoh ding, muntin, lhangtin, gamtin a, state chom chom a ichenna houva jong min insah ihin phalpeh lou diu, nangho local mi nahi pouve ihin ti teng le hin, ichan geiya Kuki chaten gentheina ihin toh diu ham ti pa jong hi ihet u ngai ahi. Hijeh a chu Israel te vaihop banga chu Kuki chate masang ding hi vet ngai, Kuki chate masang ding gelna a hi vai ihop phat u ahitai ti a chu tohgon kinei a, inam sung hi isemtup lou le phat khat le igenthei diu ahi ti a, nam pankhom akhoh lou, akhoh dan ahilouleh inam u hi ahat lou uva ahile Kuki chate igenthei diu ahi ti a, hiche suhtohna dinga chu pan kila a tu chunga hi media team hon igamsunga ipin asuhmo ham ahilouleh ipi pen chu isemphat diu ham ti hi kholchilna nei tau hite ti a hi tohgon hung kinei a, pan hung kila a, ahinla hichea hi sum tampi hung lut ding ahi jeh a chu mimal khat in abol jou ding chi ahilou jeh a chu nam mipi keng, mipi koma taona hung kinei a, panpina hung kithum ahin, pankhom hatna ti project nei a, tu chunga Israel chaten Operation Rising Lion ti anei u chu. Hiche tobang type ma chu eihon jong tu chung hi operation ahi ti jong leu hen isei khel lou diu ahi. Pankhom hatna ti mission nei a, project nei a, tu chunga hi sum hung kidong ahin, hichea hi inam ngailu a, inam pankhom ding dei, inam hat ding dei hi mi 1000 beh um inte ti ahin, ahinla tunia hi ivetna ahile 250 jong kilhing lou ding hitam iti laiuvin, 277 in pan ilauvin, ahinla i target pau 1000 khu ivetna ahile chun akeh khat jong ipha nai pouve kanam mite ho. Hapan u hite, igam inam a dinga tunia pan ilah lou uva ahile phat khat le gentheina ihin toh diu ahi. Tu chunga hichea pan hin la ho hi igam inam ngailu mong mong ho ahi ti jong hi kaseidoh nomin, abana hi hichea athumna hi gave leu chun 263 na a pang hi Nengneilhing Litan. Ama hin nivei ahung panna, amasa jong 1000 ahin toh ta. Tu chunga jong ahung pan be kit na ahile chun anivei panna hita chu. Igam inam ahat ding hi deival jeh a hitia pang thei u chu. Igam inam ingailut lou le kipang thei lou chu. Tunia na jachep na ham, na sikhar neh na ham, na sa neh na ding ham, hiche khat chu sacrifice na ga bol uva, ahilouva ahile Hiche sacrifice ga bol a, i gam i nam a dinga khatvei i ga pehdoh chu, na i sah uva ahile, i gam i ngailu pouve kati nom in ahi. Hijeh a chu i gam i nam hi i ngailut diu, i nam pumpi hi apan khom lou a khoh tan, adin khom lou a khoh tan, i nam hi i suhhat lou va ahile, mi noise i chan diu ahi ti pa hi i hetdoh phat uva ahitai ti hi ka nam mite ho henga kahin seidoh kit ahin, akhatna a hi ga ve leu hen, J Mary Haokip ahin, abana hi Vahsi Sitlhou ahin, Nenei Hlinglitan ahin, aban le hichea hi Holkholal Haokip ahin, Francis Sang ahin, abana chu Jammang Touthang ahin, Paokhosei Haokip ahin, aban le Princess Touthang ahin. Princess Touthang jong hi project i nei sih u le hung jao ahi. Ama hi ahat lah a pang jing kei ahin, hijeh a chu ama jong hi pachat um tah ahi ti chu i ga sei u ahin tin, abana chu Jangkam Haokip ahin, HJ Doungel ahin, Hlingneikim Guite ahin, aban le Kaikhogin Haokip ahin, Edina Thangjom ahin. Edina Thangjom hi mi pontho tah ahi kati nom e. Ama jong hi gamdang a um ahin, ahinla i gam i nam in tohgon akinei cheng le hin, hichea hi pan hin la jing a, asang loi a hi hung pangtou jing peh ahi ti jong hi ka seidoh nom in, aban kitna hi ahile Vahkholam Kipgen ahin, Lamkholal Chongloi ahin, Kimkhohoi Guite ahin, aban le Thangminlen Michael Haokip, amaho cheng hi tuni video i hin sem nauva, i gam i nam a dinga pan hin la ho chu ahiuvin. Tuni a pan hin la la a, asang pen hi ahile chun Edina Thangjom ama hi asang pen ahi, numei hi jongle tuni a hi i gam i nam a dinga apohnatna hi i vetna hile, i nam mi kitilkhouna tah a jong nei thei, vetton tah, tah chanu khat ahi ti jong hi tuni a ka seidoh nom ahi. Hichea Princess Touthang jong hi ga ve leu chun, i nam sung pona hi pasal sanga numei atam joi ti, kiti jongle kisei khel lou ding ahi. Tuni a hichea min list a hung jao lou, ahilou le masanga a min list a ana jao lou, ka min ita hi, hiche ni a chu hiche lai chan 277 chan na sei in, ajinga nangin 300 na na hung pan jing e ti ho jong i um mai thei u ahin. Ajeh chu hiche project i hin sei nau hi aban bana serial wise a hung kisei hi jongle channel ni a kibol ahi. Khat lang chu Kuki channel langa ana kibol a. Hiche Kuki News a kibol ban hi Kuki channel a kibol ding, Kuki channel a kibol ban chu Kuki News a hung kibol. Hita chu kilhah kai lele ahi jeh a chu akhenkhat a dinga chu, hinge a serial number hung kibang lou mai thei ahi. Hinla, i het nom uva, serial wise a i vet nom uva ahile chun video teni, a channel teni hi ina vet kop diu dan hitan tin, aban le koi tobang hiche teni a jong chu ajao lou a um ahile kiphat lam lou hela WhatsApp number a kipe in, hiche WhatsApp number a hi na thotna screenshot toh, na min toh hin thot le chun nang min jong hung kitahdoh kit ding ahi ti jong chu ka seidoh nom in, hichea hung jao jouse hi screenshot na hin thot nauva, WhatsApp na hin bol teng ule, eiho Kuki Channel Family Group ma jong hi hung ki add ding nahi uve ti jong chu achaina i ga sei kit u hin tin, aban le hiche lang side hi ga ve leu chun, hiche lang side na pan hin la ho hi 5000 chunga pan hin la ho, amin ho, amaho vang hi Kuki Channel langa ven lang ahilou le Kuki News langa ve jong le chun aphat chenga hichea hi amin u jao jing ding ahi ti pa chu i het thei na diuva i ga sei u ahin, tu le tu a dinga asang pen hi ahile hichea Edina Thangjom ama hin i gam i nam apohnat dan hi i vetna hile mi tampi chun angol hin ti, hijat lai lai i gam i nam a donation kibolna hung kitoh jing i ti mai thei uva. Ahinla i gam i nam pohnatna tahtah na hin nei teng ule, na sangkhol na toka jong na it lou ding ahi ka nam mite ho. Pohnatna na nei lou va ahile hichea hi 100 200 hin toh jong le chun anung ama na khol ding, na sei lele ding, seisetna ding, na hol lele nalai ding ahi. Ahinla tuni a hiche langa hin toh ho hin tuni chan geiya apan vang uva hi imacha ase jong asei nai pouve. I nam vang hi ka pona e, i kivaihop dan vang hi iti ham, hiche vang hi ana e ti ho hi asei jing u ahin, hijeh a chu hiche langa pang ho hi i gam i nam a dinga hi tuni chan geiya thi ngama pang u ahi ti jong hi kaseidoh nomin, mi tampin jong ana seitan, igam inam a dinga hi front line a ding ho bou hi galsat ahipouvin, tunia igam inam a dinga sum le pai toh a pang, ahilouleh aseidoh a pang, ahilouva ahile, igam inam a dinga thuphonga hung pang, hiche ho jong hi ibonchauva ipankhom uva ahile, ibonchauva hi galsat ihiuve ti hi tunia kanam mipite hon ihet diuva iga velsei u hintin, tuni chan geiya pan hinla nailou hon, hichea hi account number ahin, IFSC code ahin, min ahin, aban le UPI a pehna thei inei uva hijongle number, phone number hung kikoi in, koi tobang hiche ho bol theilou i um uva hijongle hiche QR code na hi scan ibol uva ipeh jeng thei u ahi ti chu achaina a iga sei thei u hintin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tuletua Israel le Iran kidouna chungchang vang hi hung moh thip le vang kilom lou ahi. Hiche sanga khoh joh a hi Iran in jong kigotna anei a, ichan geiya pan ahin lah kitna lethuhna ahin bol ding ham ti hi hetthei ahipon, itiham khatna update imu kit uva, amaho hin Israel chunga hiche tobanga lethuhna ahin bol uve ti ho jong imu uva ahile, aban bana hita chu update ihin bol diu ahi. Hiche ho tilouva chu Israel le tua Gaza ho kiboina ho update hin bol tango nati jiu. Hiche ho a hi akidou uvin, akikap uvin ti khel a hi update ding dang umlou ahin, hiche tobanga thu thah thah ahung um le vang chu agimnei deu ahung um ahile chun update hoilang hoilang hijongle update ihin bol jing diu ahi ti pa chu achaina iga sei thei u hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.